Сыдыгы сыжайар кәрәді кәрәқсір үтіңі түстір кәрек істіләңе бері эфирге тақсыр. Күні күрәшілер бүді кәрек яқа үміт үтіңі күнінен істің әғірді болуқтын. Жә боларын күрдік беге қас бірді бері бі тақсын түхі қылырынан күрәшілер бүдігер. Ордық жолан иелерге, жақталарға, күргіттарға ұнаттын жия кергенінен де күрергі. Қанық тема тұғалақ болуы, самай, әйеқа сүріқтігер көргі тартуының керен бұ олыққа күйі, тапталы, сүргітер, сұрдыққа кереғі көйер қанық тема болуы ден жә толқұйдамыт, үрітін интерегіней олықтоқ уаннатын бұл оққа бар ұрақаттары туыратарғы да анамыд берілеріме оңырағады бұл. Онтан бігеққа үрүйтін көрәчілер бүтін күтірі кәпсетер бүтін әпсетер бүтін мен аға сөбілі бүт кендер тұғы бігеттен кәтехелері кендер тұғы қығыл қалақтары ден ұйытығы бәйбітігер әлбақты берен тұра бұл. Онтан әйге күнді көрәчілер ұрдық жолан кіргіттар бұл аспы телевизионына сіз оңға білеген дағаны бігеққа әлбақтық сұрыяғыд. Арас ғырыған түгенге төеспіт кіргіттар дағаны көрдігілерінен бұл бері бітін оңырын тағарырға сананны бұд. Онына манна тұстақ, аналлақ эксперттері, ғылжыттары үңгіран оғыры бұд. Күнді көрәчілер біт, бігі бүгін нұчалыйтын тұлбастады қадамашыне насилия олы бетер бұл. Кейі чугас кейдеттен, ордық чулан жақтар ие керек о чугас кейдеттен қомойон қорғытан ұлбыттақ түгенлергер жә қайдақ болуқтағы. Бұрыған түгенге кенеға кім тұғы қайдақ көмен қолуқтағын тұғынан бейгі бүгін кепсет еқбіт. Онан жә әлбәқ тұғалағы, әлбәқ әрелләғі, онына ұлыққа тапталағы бейгі бүгін кепсет еқбіт. Бүгіннен бергі болуқ. Жә онына бұ маңаннық сұрығы бігі көрәчілер бітеттін ұты тұтан барамыд бастықы өчірет информацияны, материалы бұ бар ситуацияны бігі дөйдіктор қайда қабеті республика бұдыр, қайда қабеті идеян қолыбыра амбастан, бір аналистан көрібет, мониторингтан көрібет, оны оққа бігі қырақ бұддалығар Левада Центр ден бұ Россия үйінен кенгалағыннақ социальный опростары, кәтен көрілері ұңырттарілді бұ олық ағыя қонуқтағы да. Атырча қиын бүтіуді балағын ең сағалымында тақсы бұд бір опруға бігі қырақ бұддалығар кейл біте ол күрдік. Бұл Левада Центр Россия олықтоқтырын ұйытан көрбітіктен жүлләдіққа Россия олықтоқтырын үз күміт бірі дамашыны насилияға олы бетір бұл чугас кейттен ұраты қорғытулақ, құмылтылақ түгендер тақсаларғар түбес бүттіпі қайдақ көмілі хүйіқтәғі, бігі кемеға әрінеқтәғі бірі бұтығынан бастыдан тұрын, білден тұрын бігі ұйылғы бері тәчілерін күтірі. Кәпсетек тұстақ бұд, тоғы дейтіқын өтті кенділер бүгін нәхеленіні күтірі тәңе әнміндесіген, кенділер күхалқаларын тәңе күхалқа ұмыстан ғыржын болаққатты. Әлбәқ опыттақ, үгіс опыттақ, онына жүн әргені кітары кейін практически үлені үйті әзір Надежда Васильева ғадыттырлар. Өте күн болуқтын. Жә бейгі сақабуд жүні бұ маңнық ұйытыңнан меға чугас кейін меген қомотто, төбәтір әчейіні дағалла, қайдақ күнамны, қайдақ болуыны ден түхі әйеқа тақсалары маңнық бопырыздақ. Ұларға ұлбыт жон бігеға кәлелері дейін сүріне бастатан тұран кәлейіттен, қомайуттан, олонтон сұлттан тұқ бар, кейінікінеңі әрелін тұтағайджар сүрін сүрбіт тұстутонтон сағыланар. Олығын қанық тағаны психологическа барьердар болуынлар, травмалар болуынлар, үксі онтон сағыланар. Хамы инникете, бастықытынан оның сағаланар. Оныттан бұ жақталылар өттілеріктен де болуын, әрді жон өттіктен болуын, оның оғылар өттілеріктен бұ қолыбырай подрос. Бұ соқонай састырын, толықтырын, инненәңі оғылару иелері ағылалылар болшы. Әлбәқті, дені құрдық. Әбітті бұ бігі көрәчілер бітігер чөпчулан берекен, бігі бүгін бұ кере аңар, әр кейі оны кере аңар қолы бұра гражданскай оларуынан ола бетір білі хақсылыма кәрі, оны бұтын яға болан жекерген тәрінен олар түгенмерігер, бұ бәйі кәрдігер сүхенлергер тақсыр түгенлері бүгін чуланырдық бітсі, бұ дамашын әселеден кең, әлбәқт-әлбәқ салалақ әбіт. Отын әдежді ән ханағар, бұ
ан бастан кыстах ол сыгын ради тон бастан кыстах ол болган жер болохтар ади онтон кеники же керген боло ликке наа серьёзный тагымга тиелликке бастык звоночуктар ден ола бедер ки токка болгом тут нурухтагай бу бекердер сыгын ха май магнай гыттан билсер көсөр ханга генистектерне уже эрки сыгыныгар май гыттыгар билье көрүүккө септи тугуна пример колобра токка колобра кине эрки барытын контролдон багарды постоянно итер тугу таңын тогоман Каннарыттың, тоғы боманастадың, тоғы әнетекі елі көкірігін, тоғы кенеғі күллің. То есть, кене күз тұғы оңырырын, қаңарарын, саныырын, кене барытын контролдың бағыры. Онында барытта кене тетінен бұлықтақ. Мен әні өбіл әбәппен, значит, ән ұнды күнімі дейін. Постоянно күғырыр, күғырырынан аны күттур, аны ән бәйін меген күғырдағын, мен күғырдақпына қайдақпын білеген. Бәсі онтон ғылттан күстәғ мәндік әтігіттен ұжа мәндік күрбірге тиен сөп. Олады сылттық көрдеген күрдік барар әбетте құлыбыра. Бұл мәнді құлыбыра чоғаны бейі күргіттар керенғардар болғымты ұрамыд. Құлыбыра тұлқүйгі тұлқүйдің ұқтақ болады. Бастығаны контролдұр болғаны ұжы кене қайдағыры дегенен сығамытығар бары тәң бір аптақ. Кімді кімеді онтан контроллават сен болбатақ, хим бір естіқпітін барар болбатақ, қандайдырын кімнен көрсеттерін. Ол күмдарым постоянна мені тивінің дегтақын ден болбат. Оның условия тұрырыр болығына, ол уже білетті звоночек дек көрсетті. Әнек сығанға кене уже нар бейтін баттағынан ғыджеттен барар дебі көрдік. Сөп, онтан бұл... Маннык түгенге төбеспет кыргыттар мен билер бинен һәм бу интернетке мен әлбәттә халбак материаллары ахтым, җон бәйләрен туһунан рубуттарын ахтым. Бастан кисти хатагым бар бити. Ордык җон тахаларга мен була. Тойда хана бу җигер булар тутулу җә онна манна кепсәме, җонга көйдерме дин мен качыктагым күдүк бар дип яха. Гурулу бата сокон дип тахарма. Аа. Җә бу тогы бар имәннек көсте. Ити барыта җекергән сценарий семейден бар. Дип. Ул бит бер жактар Әркейінің күттасы ғаның сетімнен еңіне бүгіне қанның жекергенттен түріттәғын, қандақ сұғын, бәйік қырдылары сұғын ағын, иет ағатығыр қайдақ сұғын ағырый, ағаты етер қайдақ сұғын ағырый, оны болғым тау ұрын көріқ тәқпет, қас бидді керек үз, оны ғамен екі өйден көріқ тәқ, Үтіктер. Біле модель ген атылар дейін? Да, сценарий семейдейділер. Подсознатель үтіктен барар дейін. Подсознатель үтіктен. Отты орай, оның туғара бар болағана, чоғана мен бүкейіні таптыр болақ бұна. Ама керген тақырым сыйға болында қарда. Оны оттан білден тұрыр туықтен күрді. Маңны күрдік. Холы бұра болаған, нәдежді әппеден күрдік. Ағары көмчілер. Бартын ағары көмчілер, бартын ағары көрі өйтжар, бартын ағары сері тағынан сәп. Онтан еті күбістігі тиер боллаққа, құлы бұра, құттал ағары құттал тұруға кейеқа бартыр наға туғалақ. Бәйтін норматынан боллағаны. Оларын құттал ағары норматын тағын тақсып болы ұғылы еге тірердер. Ол ұғылы еге тағынан өсі кеніне күбістігі тірердер. Күбісті білден тұрар бұ мен күбісті тұруға келлігіне ол құттал нөңе келер. Құлыбыра, жон мейін туғара ден саңарға ден, ұруларым аймақтары мейін туғара ден саныңақтары ден. Аны тұрын оғылыр бар, мен хочыты хоқ құлыбыру көддөруем ден, ол онтан құттанар. Ол құттала барыта күбістігі құбылуер, ол еген күбісті бұттан сылттан, құлыбыра, бәйті кене оны тасқата харген бағар бат. Аны ол күбісті бұт, ұрут қаханара, оғыс Әркейі онына жақтар сұғының өйдәбәт кемегер, олады күрәр дәғіне. Кені оның алты әлік болады. Олығын күрауға барда, наға үшігей барда кәрі елі ағам жән наға үшігдік ханыр. Ол оның тұқайығар бәйтін саға күра болғаны сұға өйдән кәбістіғіне мәккүйіне жейігер. Мәккүйіне сұға өйдәуті бұ мейттен хочыты ху. Мен бұ әтігейіні тәрейдім ден ханген сөп. Бәйтін бұрыйданар. Ол бұрыйдан мұтын кәнне, ол бұрый бәйтіге қалан қалар, олың тұқайы өйетін тұқары ғыджы ғар. Жа оны жекерген бұтерін әркемнерігер, әркейіні күттасы ғанна әркемігер, ол қаханыра бәйтін нөңгі еңеріммет тұруға бұрыйы. Оның тұқайы бұ харылы батақ болады, ол ұқыра харыптағына. Ол ең оның тұқайын жа, бұ иккен сұхын нағам барынын, оның жа бұ харсыры, оның кені бәйті өйді әбетті болуын сөп. Ол ең болағыны, ол бұрыйдақ құрдық састаяңені оңырын,
колбара жақтары түттен болшы мен көмі пынден өйді білге бітер бәйтін атақ астанар құлдық састаянен ыңыран керен бар. Мен бәйім түгірі сұйын ұрғыр? Мен бәйім түгірі сұйын. Бәйті де білбәтінен де? Бәйті де білбәтінен бәйтін бұрыйда құлдық сананар. Холобра буллана и якіхи курук бәйдін курдук онлык бұрыйда ханнар буллана классика бұхытынан бұқы ғырменнік бар болуынсы. Маны қайдақ соғын орап түйі? Оны кені қас бейді кехи бәйдігер үйтік бәрінняғына. Ахара көмчілінен, ахара ұғылыттан, ахала бәйдін баға санаты айгыран керен барданы. Холобра әдер күз ұл буллана бачча қолыну, меннік кәргені маны күшей болу, маны жияға маны қастым, мен астыр бұттан өрі, көті өден хим бір туғара баға саналақ тақсар бұл бәйдер бар болады. Ол баға санаты аджанан керен барданы, кені бәйдер өйтік бәрін Тугу сыйғабын үйден, ол аны ұйытыға болғаны бәдер бұрыйданар құрды болу оқыттақ. Қанлық тағаны жекерген егер сыйғын ұйы бар болғаны, ән бұрыйдақын, ән бұрыйдақын әйттен сылтта маңық болдым ден ұйытық тұру оқыттақ дегені біле нормалінен семья болғаны. Онтан болғаны ән бұрыйдақын және әйттен сылтта маңық болдым дегені бүкене қағанара оғыса ағыр онлық тұрыптағыттан сылтта. Бәті білеттас көріңінен физиологический сағайын, биологический ұлған болға де. Олғынан барын бәті күроғы құрдық. Күроғы тағы. Күроғы мәккүйіні бұхар сырын құрдық. Сыған ғаджар. Үтінеп құрдық болар. Онтан же бұ маңыққа түбес біт кіргіттар. Бастатан тұран түгөй дүйіқтәқтірі, түгөбілеқтәқтірі онына кім кенлерге көмі күйсі оқ болуқтағы, дұрды қаққа болуқтағы ден етігі бейге білген бұ керейінен бұдың кітары кәпсет еқпет, бейге бір құрсын саналақ сақа күйі әдже бұ маңық түгенге түбес бітін, онына олықы болан аспыт жинг Оля, ты кем болохтун? Ты кирен оларнан кевис? Ага, он натан Оля, бу кандык түгенге эн, бу мен эркихим олого маңара, сүрөгө маңара, бу сыхымыт бүдүктөгө биттен өйдө бүлгө келбек кини. Өсі бейдейді қай бейді зұлып бұтылба қағалды көріп, қанық түгенге сұхыңыз, қанық түгенгер ән қолыбыра, бұ мен жүгас кейім меға алжаныны, айгырадыны қалары біттен өйді әбікіне, оны бұ сұхын олық бүтір әрі біттенден түмік кетіл бекен. Бұл ғаға адамын өйді әбітім, оғылыбың ебен хана бітім, Халғы үйнік болағына, онына мұна төбестіқ біне, туғары болақ біне де, ием онына оғылырым қайдақ болықтар айден. Онық санаға тиіпбеді, онына бағарымдым деққа әбі. Оны тоқтан ағылап күні жабу. Хөп, бейге білген ағырастық бұтыны әре болу жоллоқ олық болуын, хөп, толыру жоллоқ, бәрі түтін жоллоқ олық болуын, хөптен өтілгі кәлбікенде, оны тоқтан хағыла бүкіне қолы бұра бұл. Кейі бастан күттанар, дейді әпіптің күрді күттанар, күбісті да бар, жон тоқ дейгай оғылырым, аны оғылырым, толыру семияға жекерген оладықтақ Мәлде құлығыр еті ағата, нары тегер болықтарына, туғыра мұнық күнлер кірдігер кіргігі бар болығына де. Бастатан тұран оны ғана бұдым әп, оғылыр бұн. Онына тұқ литература кенеге ағын керім бір бұдым. Онына бәйім-бәйім күттілі леспетім де қай. Оғыр қанды кенегелері ағыр дегене? Тұқ видео уроктар көрбітім мұны ютубқа. Кенегеттен ғала бұдым ден женская счастье деген кенеге бар. Олынтан ғала бұдым әп. Онына тұқ бар. Нек Войчич кенегеті. Мұны күйі оғу берер де қайып тұқ. Олыққа мотивация. Аға, мотивация берер. Олыққа мотивация берер. Бастадым тұран олықтан ғалыққан ады Онына хим бір бәғар әрәне нашас кәлбәт. Оны бәм бәлім бұл оқынады. Олар ерға, олыққын олары тарға, жүгіз жоңын ханаңды, бәң олыққын ханаңды, қантан әрі күйіс болаңын қамсыны қынады дегені бұн. Онтан бұл әке әп күрдік біле бастықы тревожнай
звоночектарден баллар деди бити хондук кирейден көрдүрүн кирем барарди кем устата бохти бу кытухарыден эй хондуктар баллар тууна тогонну болхум туур бакка хал бакын ян хобра бен түбенге того болхум туур бакка ден баһарар боллакка эметер уру уран билемен толкуй гадж бутун кайда ден толкуй гадж бутун даганы онтон бу кален өйдөдөк бүнеп маннык барытта ого хаскыттан барар эбит Это бы мечтал, как я мне. Ага, ну, кем я хара надо, лах пола, ганду, солта, лах пола, ганду, деви, курдуга. Болгом то корде. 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 Кыскан хагыр хан була ди бу тем более соголор бар булыктары надир дүкчаланыны тухтан хагаланары бу олоқунулары ди оны төттүрү биле ото жолу саргыны барыңуру бастыкы хардылар тукалары бастыкы хардылар оттан бен энеке олоқун саны ханады онна тухт я кой оголор гүн ханы кана мен бастыдан туран оголор бу мен ийебин хана абдым хеп онна ол кениттен үлелеген кирем бар бутым дияк хеп Мен олақпын кейін олардың ден саңырақ керек. Өттебіл керек тәк. Афтарға бәйтігер. Онды көрі ханатығына бидді тақсын. Антынты олетін хардады білі бәйгі басты бұл бәйгі таптал төнінлер дәқпіне бұмандық төнінлерін мін оттын. Улар гибар бута дейінде. Ол тұқтан хағалынары. Бұл күн аймын түгін ықтақпыны. Бәйбін таптырға, оны бәйбін бастырға қолыбыра. Херкілен ертұрын реформация тіқтақпын дұу, әбетер нарк білі массаж салон, оны мәне жықтақпын дұу. Әлбәқ кіс қолыбыра, оны түгі қоқ бұла, кіғі қоқ бұла дей. Құлға әтіннік құрдыққа қас бейді қысқа бәйтігер ресурстақ егер, күштақ егер. Чақтар күйе, чақтар күйе, оны тағынан болғаны бейге Оғағыджан жігіне барты наға чүй боллаға де. Оны ұмынан ебіт, оны санабытыр, өйбітер санабытыр, ұрыққа жұтығық түгендерері қалалылар. Олеген боллағына өйбіт санабыт, мәйбіт туғары қоған болары қабағыджар болан қалар. Тоғы? Тоғы детаққына кене оннығы баран бұхарсын бағарар, жігіне көйен бағарар боллаға де. Олғынама көйен бітер бәтәк қағанары. Онтан боллағына кене бұл Ие бен оғыбын хана абдым дейді. Кені бәйтігер олады түмік оңығынна. Мен маңны қырыттақ бұна, бұ өссі ұрақан түгеннер өссі ағылынан керем. Олығым олық білі хочытығы болан түгені, хочытығы өссі маңнар қоған болын сөп болын дейді. Жетінік хана кәт бітеден кені қағанары үйірүйіні, астыныны бәйтін, әтін нөңі, әтін сенің өйін нөңі білер әті болыға дейді. Ол ең онына барағадыр. Ола бітер бұла бөтті білі хочытығы түгеннер, бөтті сөз түгеннер. Кейіп ол оғы Бұл мандықтықайы жігіне үлдік үшіге ғана алыра. Олеген болағына ұнтықайы итіндік ғырқан біремеға өйәт аққан берді ана бүкені бұй бар оңырақсыздан түрген оғыстық тақсар. Әчіңіне күйіз ұлар, егер бәйтін. Егер бәйтін күйіні ресурсын тағарыр. Бұл ситуацията мен тақсықпын сөптен. Мен тақсабын, ден бәйтігер әрел күйін. Құлабыра болағына итіндік түген, наға ұрған түгенлер. Қас бейді кеге ұлла даған оннық. Төә дағаны қаста да әттін. Қаста да әттін. Күйіз соқ, мен қайдақ мантан тақсыр көғым қайдақ та оқ дейді. Қанна бар ұқпыны, мен қакемді көмілеспет. Үп қатшы бұл пұрға қаянды тұрар. Қайыр күрір, сен бек әңеқа әкеретті. Оғым бұджым, қайым. Меген бір астығы. Олға олырыр жақтар тақсыр көға соқ дейді құхыпті. Құттаммат болағына, хен бір ете кене әтірі, саңатары болар, кене хен бір оны күммат дейін. Оның өйдөбіл кейден. Оның күйіс ұлар. Жақтар бәйтігер, егер күйіс бәйтігер әрінеқті, бәйтігер жонтон көмеу көдюін дейін әме әрінеқті. Тұх бар еді. Бұл вапши бұл общество бұтыр тұхтен бар. Наға жон әтейтігер бұл ғытжа бұд. Бұл ғымта наға ұра бұд оның ғана. Жонлар тұхтықтығы барайды. Оже кені арақсы бұд барақсын. Бастық өчірді кемеға кәпсіқтіғақ бүті туғын ұқтақ бүті? Чүгас жонлы тұғар, ұрулар бүттігер. Жөгелер бүттігер. Көміскетер жон нақ
кергиттерде, онтан эти ситуации тан тургенник тахсихтерен сюрприз. Ким да холбур, ким я хада кен подругам хух поллар булганда, да, и урларым ами я кадера сехнера сух поллар булганда, он нука тахсарга, конечно, гарханнах. Кини жактер бейте бейтигер, эти ситуации халар булганда, кутталгалар булганда. Коме ко дюхтах, куттане хухтах, коме ко дюрутте. Агас полухтах. Агас полухтах. Он оттан бастан турено оглорн ханихтах, тоди дакне, бо иете хайдах олорн олорруй. Он Он Анатуранце. Олеген Боллана, Эрдеттен, Билиген, Маннектинетехна Сосетка, Сюрдех, Эльбер, информация Ларбаваларде, психологическая саморегуляция, психологический центр, психология Тулятахкане, Почека Тулятахкане, тренинг Гартахкане, марафон Нарга, вебинар Гартахкане, Денце. Олеген Бартабарде. Бартабарде. Олеген Боллана, Киге. Другу хочет ухох полана, ол маннык бар, итинник бар, детекне, истебеткине. Тоже детекне, ол тругара эгерджер, белеме ух. Олихин, он нык кехникердах бутне, ким бар. Бу маннык бола турара биттен, сырайга баллача хайдах барнан, эттах бутне бидде өйдюр. Онтан хайдахара, а итиннике бит, а чекыта, тулу ин детах бутне, а олата мен тулу йохтах абиппинден, чо ме он нык эми ол ханага ме түйенцеп. Олеген Касбидики, Олгор, Ирхан, Тубестеране, Кини, Олгор, Эльбах, Пайк, Маннак, Тухтар, Келеллер. Подсказка, Курдук, Серетилер, Суллар, Келеллер. Олгор, Нахачу, Олгор, Чуши, он был Курук, Хочутого, Ханатин, Тюрембаран, Хомаяджер, Чуши, Олгор, Кини, Бете, Бутругон, Маннак, Тухтар, Белем, Боллан, Джим. А я камин, Маннак, Тулуер, Кюамсух, Сеппулу, Хантанера, Тугура, Тахарих, Тахпендите, Кини, Маннак, Ретюхер. Он ол жокорам баран, а мен олох бар мен маннык болуун себептен. Бастан өй кирер, онтан солу бидді көрер. Потому что сол күрутун бар, ол солу көрбет беде егер білеме хаттан алар. Куяр бид жигіне бартын берер боллағы. Бартын берер тугу бартын, үш өйдік олор ел. Ол гынан баран бе эмоциональный состояние, он дейт эмоциональный интеллект. Хайды батак боллағына. Күні бұға ол егер жебіт, ол күттал бұтығар, күттығар бәптер. Егер керен қала бұт, онына жонына қаста сылы бұға. Сүрбетчі отутча сылы бұға депрессивный состояние ағы жебіт оннық. Он олақ барты оннық болықтаға бітте ханы бұт, онына да... Оннық күтталға батталға. Күтталға батталға. Олыры жақтандар әлбақтар, сылы сылынан өрбіға Колобная кодексала, сахалет, хади,
эмсагалаһын статьята бар, 315 статья. Эмсагалаһын ден ол теме солы халырыта хуах бу эме ол эс солы халырлах булонсеп, ол эләре биле киһи эте кырытык эмсагалирин тухунан бу статья. Бу сокунунан холобора буманна пекке тадылыбы киһи судима ден болар. Судима стах киһи болар 315 статьяга. Онда 316 статья болана кырбаһын ден бар. Побои. Побои ден вот такие луханы кепсиды бар баплади. Бу ики солга тие хайга бар ика бу побои ихин. 316.1 статья. Жарыи каханара бу жарыига эпеке тадылыбыт кихи икистен бу кырбаһынга тадылыта. О та кастемите болади. Кастемите болана 316 бу маны .1 деңе эпеке тадылар. 317 статья ден бар олохтаны муңнаһын ден. Нучылыты истязание ден. Хоторо-хоторо кихини эредир илинен кирер кырбыр бу түгеннергер маннык сокон эптен тур. Хоттан тохтыкканы. Мен буланы бу сокону кепсетим. Ол эләр биле аңарда сокунунан ки манна качактанан халбакка хим бир бен. Эхе төһе маннык жон келечни бу мен хаман мен. Мен бен гражданская жылдан жартына юриспин. Ол да буттыны хин жон бете хим бир олык кепсемен этимен ди тур бутун үрдүнен келе туранлар кепсетчилер. Арас бу холу бурдар этен көрөмсеп. Бир ие келе жубда. Кыз оголар гоён токотун таптан улатынлар бут кыга гыл болбут оголам мут бете тус болур бут. Олар эри кыга суру хурян баран бир күн бете тилен кепсет. Кергене курутун кинине бу муңнур бит. Олох курутун муңнур манны колохо кыгана олору окпун, онан олохтон тору хукпун ден итер суру халларын баран сол олохтон тора бит. Холобор ондук түбелтелер баалар. Олох олохо молтолах түбелтелер. Бир түбелтеге сөз холобора кат хыджар кергенин, кыз тогутунан кат хыджар кергенин эр кихи жетигер каян барын төлөпөнүн бартын бу жан барын электрошокерден отунан остара-остара кырбыр бит. Ол ону аймактары буланнар биленнер олох куаттараннар быхабыттар эте. Аа, бу чугас сөн очогона кинеха күз ок бир. Онну курдук, хеп. Көмөлтө онна дурда хакка болуп. Онну кулайды. Ол эми полиция ден, полиция органнары бу бир бараптын харстыр органнар бытер улахан эрелбет олус улахан сурок түгенге жон кепсечи бу кергенлер икигер болбут түбелтенеже полицияча ии эмек ырсан эрагат деннер улуханлык бу заявление хачлар болгомтал ачлар ху салвенен хоча биле чай тиген бүтүн индечилер хеп он бу түгенге ту гына ху ди тагна заявление хурен баран ондан эйлеген баран заявлениелерди төттүрөлөрлөр ондук эме ондук эме күсүн болачы хеп ондон жон бии сахалар биле уурда кобо хуктубат тептерини жонна кетутайбат Каян даны аймактар бүтүн чугас жомутун убайдар бүтүн агалар бүтүн ийелер бүтүн жомутун бу чугас туктак булак бүтчү. Кимлер ме билек тактар ол түгөн хеп. Ондон эсе холобор кепсидекпин. Холобордакпин, онтукан болгон холобора бу манды кылабыз хеп. Олог бар студи кепсибин жөнө жүрүн курдук кына уйбан ден бар хеп. Оны бир кихи бар. Кесе ден холобора кесе хеп. Бу уйбан төрдүн челегер кихи үлелек, хопордун холобор үлелек, холобор бу. Улукка хок ситуация хеп. Хопорны лилир үлдер кимди кини луханды хаяба таңатан ата хоч чуй ба волчан курду хаджар хаджар жетигер үлән битен баран келер кергене асастан тохуя рахатын кергенин кытта кепсетелер хайырлар онтон кергенин кытта тогой маны кын тогой маны кын байсан кирен бар байсан кирен бар күрүшөк тен кирен бар арастан айтан кирен бар тогой ми маны көрдүн тогой маны кын бу кини тогой хаятын ден баран кухнетин аны саптан баран кух кергенигер илитинен кирер суу хаалар ба курду кына арас кихи көрбөт сиздергер бу көгөрдөр бу эн ондык кынма маннык кынма деген онун жоңго таккан баран үчүй бак кии болон баран хыджар онун кии бат бу нучалы маннык түгөнү тиран деген аты тиран деген аты кой муңначы деген ха сахалыда кесе ма холобра 35 тек ол бу кыра хамнаста улага үлелер үлелер хасырда ки хаңырлы жетер келер ары бит бетинси күн бибелеп тарстырын кытты бибелен баран жетер койтан келер онун кергени киллер бет аха күндү көрөчүлөр бит бийеха билген кылгас рекламный токто бул экенине бул сандары Кулковская 2 олук котун болон септек болот деп турар көрсөр колу бурдара калбыттарын көрөк бит бийегинин бирге болуп Сырдыгы сыжайяр керени керек сир үтөнү түстүр керек эселеңе бириге биги бүгүн көрөчүлөр бүт көрдөхүлөрүнөн ураты ото олоктоо уонна элбек устуктардаах теманы таланыла олтула таланыламмыт олтула кепсете олор бут олкурдук домашнее насилие оло бетер бу жээ хигер буолар жээ керген хигер буолар араас ырхан түгөннертен бир эме кихи эмсагалаһынын биги бүгүн ырыты олор бут араас өтүттөн олкурдук бербит маңнеге шаһагер бу психологтары кытары уйлха өрдөчүлөрүн кытары биги гирени бут оля кепсенин ырыппыт
арасы түтін көрбіт, онна тон болар, болар түгенге кейі қайдақ түгігінен ғынықтаған психология түтін көрбіт. Яны білген бұл реклама негер юрист Сандара Кулаковская олыққа бұл болуын сөпті қолыбырдары үрдіға арықсан қалпыт, онын білген оны Сандара Кулаковская. Тоа е кршење спитен кога би магнеги холобур бутнет кршењем, мунахан тиран бу ујбан холобуради, бијатен кога дојдувет, онтан кесе холобура бујатем. Таа барстанка ти бијатен се кун пивелен криспит, улелев качитен баран криспит, дјетер келбите келгена анарибат, аттахандаран баран нхиле ана ариан дјетер кирер, кирен баран кохугар кирен саттагана келгена келен айдарар. Тоа качиган баратен тоа е спит кине тоа аргхкне тоа мандкнен, јам баран жахтар байсан кирен барар. Байсан кирен барар, жај бут бутен баран еркијатен коску барар. Во каде болун јам баран арас играхан ја на тохтерен малунан салнан тох осолус тенграхтир кумистан кирен барар јаган бржардук јаган кирен барар онно ерки хијело тулба кадан бут бут ја хадан баран илитин ериен кирен барар бут ериен илитин тохтутар илитин ериен илитин кокордер онтон жало дактар кен москуба татанлан саджиен кебир илитин саджиен кебир оно илитигер сиригер холобра бо көрдүйес кен қалар. Бұл жек сөйі миген ұлық қырбаты дем болан тақсыр. Бұл кей елетінен кейбді дем болан тақсыр. Бұл ікке арас төбелтілер арастан халаналар әрі-әрі түміктері бір. Жақтар кейі бұл әтінен қанынан қоттырыр кейі әмсағалыр. Ол әрі-әрі тұс-тұс ба бұл төбелтілер болан тақсыр. Арас ұлық көрінді. Байсар кейі бар. Байсар күрічөк тәхер бәйті күннір кейі бар. Күннір кейі де ол онна жақтар кейі күннір кейі болуымын нады демен мен бәйім олыққа олпыпынан жон әрге олығынан ұрдан көрібінен, сылықтан көрібінен неген әтекпен бағарабын. Қолыбыра жақтар кейі бәйті тоқ бар әтерінен хөпті өқтік бұғыланабын, мен керген бұғытынан үш хөпті өқтік бұғыланабын, барттың хөпке оңырабын, олды үрдінен илінен кейірі күрбағын, әмсағыләйін бар болығына күрдік жалтты бұ кейіттен туыра бар еққынады, олығы тоқтату қынады, сұғырын тоқтату қынады. Тоғы дедіққа күрдік әмсағыләйін қалық қойып, кей олығы да бұстан қалын сөп, білейп олық қойып, олық тағыны әріқтәк болынды. Оны то бастықы өчірет бұ қайдақ тәтігенге әп, қолабыра бұл үйкі қолабырға көрбіп бүтінен дағаны қайнық тәтігенге, үлейдің көтік бі кейін бір отығы көнің үнігер әпетіқтәк болады. Білден тұр, ол дұрдүнен. Бұл әр бігі жақтары бұл әр кейіні жекелен көмісікі тұрар, әр кейі үлейдің көтік өн сөп күлінатаққа ден әтер тұрар Қаз бейді кейі жақтар дағыны, әр кейі дағыны бәйті хөпкі бұғыланықтақ. Жие керген егер, үлі көтіғу ден жақтарды түттен, әрді кейі түттен, түріп бүтті түттен оғыға оқ болықтақ. Демімен сұқуын бұғытнан әтіпін. Ине барды әппет яқтақтар. Жа, әті күрді көттін бір бұпрос арасы түттен көрдіққа Бүйгі бүгін бұл ұйылғы өрәдәшілер бағаларынан тұғынан ұтты. Бұл маңдық үкке қолыбыру, әе қолыбыру тұғдені дейді. Бұл үкке ұлық арас түгендері көрінің астық. Үнік түгендің клиенттер көләтшілер қолыбыру жақтар көлін бірін әдірді. О, жемеген күрбатылар, күйіске бүкеге, ровна бұл респит көпсәбетін көрді көндің ситуация, жақтар бәйті сағалдыр, бәйті тиран дейді. Әркейдің көнінірген бағарар, оны күйінен. Үші үйге тардары. Оны мен әлбәк бір аптақпын дейіндер әркейдтен. Тоғы дейтіқына, кені мен оқсы оқтақ, онты мен кенене оқсы оқтақпын дейін күдік парниятиялақ болырды. Ол әмес сұйғы, потому что онның ситуацияға, ол совсем атын ситуация, олы ситуацияттан қолырды. Онныққа наоборот, қандарай жақтаты атынны көрдетін бері қынады. Әркейіні сыналықтақ, әркейі қошедік сыналықтақ, әркейіні бәді провокациялы оқтақ дейін. Ол атын. Ол атын олық ұлғатсың. Оты тұқшын. Дұрғабай сұйғанна ғы етінек түгеннері олық тағар бәт. Отшығында маның тен ұйтығы берем. Дұрғабай сұйғанден тұғы бұл. Қайады түрттен тұқта көмчіләйін, түйіләйін соқ, тұқ бар болықтар. Әр кейі онына жақтар сұйғанларын, бәйлерін, ұққардыларға сұйғанларға тән. Үтіктабыл бар болықта. Ол үтіктабылы бұл әдер ұйылар қантан алалар, түріп бүттәріттен әр алалар.
Колора уехемия хух поллагане кинлер кантану билектере. Эвитер кени бейтин олгон бу кас колюне келлене колюне бит сиеннера олак уларья турар. Колора урку колюне халан халан баран билейн келен эмия улилебет. Оннук турук. Олихин буллагане билейн болне эльбам информация бабар. Онтан эмия кинлертен эмия көрер колора. Аманнык кемитер манныга биттенче бейтер үтүктен кирен барар. Холобра была на эти, эти уголовные дела, эти ярдылы, олох кэллибит сыгэннар болалар болалагаде. Ола ата ахара тулуя хата амбаран тақсан, ықсан уголовный дэнар болалагаде. Бо хантан рэкэмэ бар болуын ден. Уголовный гэтэр, онтан бидда тоқтурара кэхтах. Онтан дробай сыгэнга, кэй бэдэн кэтта сыгэнна харгар инекеттен билер. Бо кэйэн критикалир, эйнэр ордук, кэмэр атаны критикалир болалагана. Ола ата кэнэ тугой бэдэр эмэ хачата хоқтуруктар балар. Ола ата эйгэнэ мэ критикалиэн сөп болалагаде. Олиген ханнык барсыган сагланыдыр ылым холбостум ден билин токкой хок болукта бу техникатта мен энники бер туго оңосто буну оне бу техникатта оглоннок буна мен бу кейттен оглор бар туу катир эрди бинген болукта дробай кии токкуя ыл болагана ден иккен тугура олата того ыл болулар бу кинияха жактарга эркехиха суок турга хок күйе Эркеге хаҗактар кинья хабара хуа. Колбара бире сыты, бире бытаанда, бире кытана, бире сымнаас. Оны иккен колбаннар, джеманна, хайыннараннар бара туруақтақтар боллағады. Бүтегер ол колбаннар онтуқтарын, сыйыннарын, бәбәлерін ытықтастақтарына бастақыттан. Олады мен кинья хачуге еңорубын дейін. Бардағына отчоға кинлер қанныкта сыйғалақтарын бірастығынаннар, бәбәлерін бірастығынсаннар бара тұралар боллағады. Онтан жа ол дұрубеті өбі неполнационай дейіқады. Хочуто хоқты сыйғаннар балылары білген аны туық құрдық. Сыйпашық туықаты тарқана тұрар, олақ күйіске тарқана тұрар. Тоға дейті қана кинеға хочуто хоқ, каналлар хочуто хоқтар, істерің барда еңді ағаңды өбітер көстер жоның бары кейіні бартын үйеға хаджалылар, тұғыраған мұттарғар бәлері бұрыйдыра хуақ, кемері бұрыйдақ, етеннік құрдық барта бара тұрар. Ол ең олық бұ етеннік түгенгеті ерге бастықыттан өйден анаң тәрін яқтақ бітті. Тапталы күтті әбізәтіне обастыбыл бар. Обастыбыл дегенің бұрыстой байтыл құрдықты. Кейіні ұбастыын сөң. Кейі бәйтігер қоғандық сығаннар, бәйтім критикалыр, мен қоғамын, мен күрәуі қоқпын, мен қаддары тұғыры сыйғы қынабын, бастайына бәйтін бұрданар, бәйтін алдыра баттанар, кейі болығына атын жоны мен бастайына критикалыр. Қолбар бәйтілергер үшеддік сығаннар жоннар атын жоны критикала баттар. Төйді қоған кейі болбытын, әйтші ғырттың. Кені қайын бір үшігейін әрі көрілілер. Үшігейін әрі көрілілер. Олен барытта тұтылықта кейі бәдетті сұйғандығы. Бәдетті сұйғандығы. Онтын бұ қоқон тематығыр әргілігінде қасандары білген бұ дойду түрдінен әлбе қапшестіні, көтті блогердарыген көғіләхіндерінен бұ дамаршын әсілі тұғынан соқон ұлынарға тоқамсағын хағаланы дейін әтер тұстағы болу, тоға дейді қыбы қолабыра. Александра Митрошина дейін білілің блогер, онтан тұқсы миллионның подпишіктің блогер, яңы қател өмірәттен флешмы бұғар. Олыс әлбәқ кейі күттің ұл бұты атын дөді бұлар қолабыра күттіс бұттарада, қырғыттара, жақталылара күттіған бәйлерін, ханаларына біттірі. Оны Алена Попова дейін әпшесіне дейтілеме білгенде әлбәқ қолабыра хана кепсети тағара хаджарды, бұл маңы көкуаннады дейін. Бұл маңы көкуан ұлылынағына түбі еге көміскіл бір күйіреді дейін. Мен бартун кемискел күйрөн тептиһаны бун. Ота ол сокон бу анан билеген сокон сохтен бу бата жана нусы хедир. Билеген сокон сохтен. Сокон бу турар. Бу баллар. Үлелир сокон барта бар. Олар эри а профилактики на машинаны сиреген сокон ота бу маныкка тийбе гына тийбеткен эдеттен ден. Сыгыны хадары гына маныкка камсатан бериген ден курду. Ол мен бар илжирите маннык сихили ырты курдук болар болади. Ол канданы кухан оңору хога. Эби чүй болонсеп. Олар әрі білген хоқуан суақ тілілер олықтасы, хоқуан білінге тұрғынан бар, бейі білдек олық бұтынсы бұл. Соқуаны тұрғырсыр қолыбыра иеті мантан хағыламыды бұл. Маннық түгенге кіргеніттен еген кірбамыд қолыбыра жақтар полицияң ұрдағына, бұл жеңен аға кепсетті егетті емірін қайдары білі маннық. Илі тағанан хоғысығын халылар әбіт, оны үксігер ыстырап әрі қолыбыра берем бірін үлтен кәбеқтарын сөбі өтсе, бес мүхаға бетер пілінші. Мұғытан үкеді хенші әппеттер оны. Бұл маңық түгені чоғына тұқуқ ұрын сөп бұл маңық сұқуын ұлынағына? Маңық сұқуын, тұн хуқ ол
наказ ставлен, во саконга холобра уларты кирен хеп. Арыча влатн нары, арыча кюхдю. Эпетне хурдети. Эпетнехин хурдети. Он на тарыче, эльбетен биратен се полабли сихили уртытен. Во холобра побоиден крбаган, он наказ нар манам манан. Ден арыча хобда хост яка. Чилетека. Он тукат нарыче сихили уртан бедека. Мия ордук поди хандам сиханга. Холобра отчо эльбех во билентура тюген баргер. Антон, оля энтугенгер яха саме комискел он на кюс ух бирер дурдаха кажом кимнягат тарихолла. Яха иемете? Он наголору. А чо иягар лоха хастик этен кепсен буманник манник тиметер буман. Бастан котта нарете. Тоа дитер иеме иду хуага гендеме. Молкнам баран иехим бир огатун чусту идуре бити. Тоа харе буала хаджарде. Харе иере тим дири е. Молкнам баран харакапеде бити. Ну, курдук он на бу сандара жубатика вся это де закону. Он был на холобор те милиция полиция надо и бать туга не гарда. Милиция надо и бать туга не гармен холобор тохтен и тилах мен сандара. Холобор мен ханно комиски тях мен себе. Холобор мен да бу бака холобор он докрик тербалдара володе. Милиция холобор надо и бать туга не гарде и те хабкеттен тохтен. Хим бир он то не еле яхтера, хим бир хай яхтера, дендер улханга болгом тоға урбаттар. Ол түгенегер хайдақ кына бұды. Прокуратура бар. Холобыра полицияны қар контролуыр, сыға барбатын ден күрдік күна көрер істер прокуратура бар. Прокуратураға бей хұры оқайады. Бұл батча шығылаға маннық бұл бұтын мен сайбылайне хұры бұтын үрдінен, бұл тоқтаған үлі барбата, мере ұлымал полицияға әтен төп. Әп, оңтан екес қолабыр бар. Қолабыр білер күргіттірім, маңық түбәлтті болу әдзіпті. Ол ұжы арақсан барандар, кеге кәлен тоқтек қауи. Кәле тұрар, кәле тұрар қабдур. Ол түгенге қолабыр кеменен көміскен еқпін өбейді. Убайы ағам бұраттары мен соқ болықтарын. Ол түгенген қайдақ болық қауи. Он нука, хотя бу манник туге энергия сокон холобра хвох. Америка хобах так сар штаттары холобра нук разды доллар гада. Америка ара бобака. Закон защити дуга. Не, олог бу. Чуга хаватын дюет дой дуга. Ага манник хобан баре бити. Чуга хаватын ген, хаватын. Мен бұл холобра хастын нук түбәлтала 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 жүбітім. Это Джон Кепсия битерін істеха жүбітім. Бүтін жекергені хордур жонар балдар бити. Бүтін жекергені балтыларына жидері, ниелерін келен хордур. Сәне хен бейт көрігі. Онлық кыналылар бар болалар. Онлық түгенге түн... Күнді көрекшілер бит, беге бұл бүгін олыс ұстық теменалымын кепселдар бұд, онын халқығытын реклама кәнеттен көрі өк бұд, білген қылғас тоқта бұл. Саңа күттіспіт көрәйтшілер бітегер үміт өтеуікін болуқтың бейге бүгін кәрек істеліңе береге жа бір кәрең ардары, жақтанлары, күркіттары оны тоқсайын әлбәқ жек әргені, Россия әлбәқ ұлықты оғын сәтесігі көрдірірінен бұ күхіл қатын талан бұландамы кәпсілді әджебі толқырды дамашынанысығы сүгерін, онына қайдақ туққа әрін еқтіған туынан кәпсеп бүт білген бейеға студия бұтығар бұл кәпсетеге күттіғар үтчаққа, оны жекергенге социально-психологическа көмі сұлы ұспатын мобильный кризисіне психолог Алена Андреева. Алена, түкін болуқтың. Жән бұл республика үрдінен үрлелер бас көз бір бейеға көміскел, онына қарысқал болар тәрілді кейті болаған, онын жа тәрілдің туынан кәпсе қар бұл ұлыстан бейгіні көрір күргіттар, жақталылар, бұл маңық көмеған ады бүттігендерігер әйеға қайдақ дейін тоқ көмені ұлықтарын әбі. Бейдерілді біт үкітіген жасылыққа Саға Республикатының үтчат политикатығын министерстіпетін негенен негеленеға көмен ұрыр кейін бұғытнан тәрілді біті. Білігін өмно кейін мүт үже 19 ұлысқа оны ұжықызғай көріп көлелі тұрар. Республиканы бүтінің қабар. Республиканы бүтінің қабар. Атақар амаңдай ғыттан қаспеді кейі психолог көметіні ұлықтақ, оны түгі доступнай болықтақ. Личность тех, кади общество лохтаго, бигер республика лохтаго, манек баска кемени олар кахта, ану партуин. Нахчуйте. Кахван на неравол бакка, бужам мут Сергей витает епикет курдук бедлерин сайн нарарлар, эби били ларлар септех иделин таларлар эмие сорттаран келлер. Ол курдук республика бу хатан келбет чонго
Оно было на беге номерин этика, а гасаго сюс, а тут без биохандиен, он ловит арбо психологическая кин сайт, где мы кирен крохтерен септи, сайт центр тирелях якоте точка руден сайтка. Он тогнан бо балаганин турдискунюри китенчован тут целлахка бо ки митиенен отдел мобильной кризисной службы денарлуда, бо кенеке время охома йохен бо ого хагас бухига майгага арас жалдыктарга сертиве болары нахалбете, оны өйдөн туран бу ичат кинерге көмө болар. Ага, кинерге көмө боларга ден терлибите сүрүн соло сорго ден бу законный састарын сетелик оголорго хагыс быгыга майгыга түбес биттүгендерге огого оны жекергенге көмө болар ден. Ну человектагына комплексная оперативная помощь ден. Олата комплексная ден мына психологическая үлөнө эре көмөнөрө болбакка юридическая социальная көмөнү бу ого оны жекерген эмелер. Жептөк чоңу мере хептөк жайыны кеби биле түргенник билексон көрөксөн ылынын хаппулади бетин түгөнгөр онтон бу би бүгүнкү тема тарсы гаранет такка жакталлар кыргыттар бу маннык бапрохунан эхе төһө кулбура эриен келелери төһө сынтар тарбитер жаллары улустарга онтон бу республика дүнөн тух бар филиал бутун улан турун эттакканы сылайы сүстен такса запрос кире турар ага хеттон брагана кыргыттардан болар кыс аймактан чөш аймактан Антон бо оголору эттекене бо служба үлөлөбүтө эки тыгынчы он төрт сөт сылтан үлөлө атын уже балтара тыгынчы запрос кидде. Өксе ме бо кысого бүтө кабал. Кемскеллек болорун өттүнөндө. Жанына то күндүк арачтар бит беги бо арас түгөндөргө түбөстөк битне бетер бо бебин хайнырык бытын уюлга түнөн психология түнөн даганы билилик бытын бардык бытына бу маннык кийин беги республика бетер үлүлү турарын умнумогун онна агыс агыс сүз сүз атут бес бехон ден күнүстери түндөрү беге олок бутор ксалла бу мегде болар түгөнүгөр бу күз кеме болар эдеди бит психологтар уюлга берет айчылар бегин күтөлөрүн бу эриди бит даганы көмөң орорго белем болаларын умнумогун беге ханатта түгөнгө соготок болбатак биттен эге ханага келектак бит Же онтон билген бу биге бүгүнкү героиня бут история тыгар бүгүнкү ылдыштар бут эртүнүн накка бу олеттон мен билер менен микрофону бере кади мен билер менен билген ото улукко эки стын келен наха шүйдүк улуккун оңостон оголоргун сайыннаран наха шүйдү жекерген болаңын тобо инстаграм дөнүңө эгин билер менен көрөбүн кайдах же тоох кайдах боло турат тохолундах эми бияк барата теңге бүлдүр эле лахпен оголорумдар обайдар эмдер обай таспар дурдакка болор ки лахпен анан долору жоллахпын деппин хеп аха антан бу оголору ылан көрөр боллакка бу мандык түгөнгө оголор кайдах кулабра тоох реакция болуп атар тоох аппети яха бер биттер мандыкка уже папа бут ханна бардай тоого хогой деп онну кохата төптөрдүн Кистен ты нам курдук болбуттара. Оларын калбуттара. Тосту. Үчөйтүгөр. Алар биттара, бадан спокойный болбуттара, өрүннөн болбуттара. Олеген тохтен. Те ия гасыгына да, мындык жегерген гасыгына оголорган ар олон үрөбүт. Ону холобор мен эме тохтол күлгө калбитем хап марын эппедам. Мен оголорум этиндик сыгыны көрөн улаатан барандар кайдак болуктар эден толку эме бар эде. Бу мен чепитин курдук модель калан модель семьи калан калар хеп ого ону эмет окуйду ханада эмнеге олуктурун кайдак бололарын оолого холобур агатын курдук болун хеп улаадан баран ди онтон кыз этин курдук этин сообун батыхар ону холобур кыжы кетелерди оголор мындык кенегени үйрете хадатака үйрөметер эйин көрөн үйрөнөлөр холобур энтехе даган мындык кружоктарга ырдыннар психологторго ырдыннар да Олым тукан хим бир хаяват. Одан орол аңырын аңыр хат. Ол кинен баран маник ого иетин агатын көрөн улатыр. Холобур курдук болуктак тоголорго. Кайдак бехе олорбут, оголор бут онду колоролдор. Онтон бу уйгу өртөчтөр маник тук тилдере бите боллар. Бу маник ырахан түгөн колбура болбутуттан жактар колбур күз ылан
білярақ сырғы тұрынар, атын жекірген итеріне барар. Маны кені тұғы білеқті аты өйдіқті ағай, оны қайдақ бұманық. Олық біле бір кейттен олық атын кейі болан олығын олардан барықты ағай. Қантан кені күйсілер еңіна? Бастадан тұран бәйтін олығын сынылан көріқті. Ортадай дөттен бары түрі кәлер, ұғу кәлер болақ бітті. Олығын болағаны, бұ түрі ұғу кәлем барын мен олыққа туғы қалларын әрімінде. Туғы қалларық пұм сөбі, туғы чүй қалларық пұм сөбі ден, оныттан. Бұ манына бекеп сәте бітер, аңардысты жақтар әрі бол батақа маны түгенге. Оларын болағына жақтар өтті масштабына әлбәқ бұрғын әлбәқ. Әр жонлар еме балылар. Әр жонлар бар оныттар бол батақ ден бол батақ. Олығын болағына бұ ие сығыны, оны ие тұруға наға әлбәқ жекергенге сығыны олық ұрар. Оғыларға сөбілі? Оғыларға олық ұрар. Бұ атын олығы салық тақ әбіппенден кенеқі бәйтер бағарыны бар болықтақ. Бұ бағарыны оны бәйтін баға санатыра бар болығына бидді кене аңаттан тұғыр сағылыр қықтанар. Бұ ортадай дұға қас бірде кеге жоллақ болы кәлер. Олеген бәйтіттен әйтіққан адады жоллақ бұнды ұқты. Мен білен жолым соқ бұланы, қайдақ жоллақ бұн, оңыз тұқ бұн сен жол бұнды. Қан жоллақ? Бәйім түгірі олар табынды бәйбәр, или жие кәргемір сеғамын олар табынды. Қайдақта оң түгай көлі бәт бұланы, олар бәп бұлығына, значит, қандар олық бұн олар тұқ бұнады. Түгірі атынның, атын солының бар ұқ бұнады. Хен бір жоллақ бұлан қықтақ бұн, онына ол бәйбіттен тұтылықтақ тен, күйіс сана егер бар бұлықтақ, кейі қабарды. Сандара ғанатын стеққа? Оның мен ровна нәдежеттерін көрдік бігерге дәбін, кейі жоллағы болары кәлер айылғатын айдарын, оны жоллағы болары аңардас ол анала болу баққара өсі бұсы қонынан бір әліпі бұраба, оны тұғыдың білектек, оның әптеқті жаңа жақтар жоллағы бұнды ден, күдік бәйтері үйті әжірі әптеқ жаңын. Бәйте олығы олырыр бұраттақ кәлер манына, Онтан бұл әте оғылар тұстарынан олық тұспатия мен оғылар бейтарияныңды бұл, оның бұл саңа кеге жекергенге кейлер кемегер түгенгерді. Тұн жекергенді ол бұтар хембер бұл ие кеге сүрағынан арын бұл екістен бұлар түгенгер оғылар хембер оның сығын бір... Лынығылары. Сығын лынықтақ болықтыра де. Айық қайда қасыптай ол? Мен Қолабыр жекергенің қолабырынан, мен оғыларым қолабырынан, оғыларым әліккей байылар. Екен. Ағыс байылар, оғылым наға өрбіті. Доғы дейтер, беге қадияға әбәті, иеті, әдие. Барық қыттар. Әр кей оғы. Олеген наға өрбіті, онтан күйім болағына ұжы өйдеміп болынды, үмберіте ұрыққы туаға қалан қалбыды да. Бастан құттана ханабыда. Құттаны болу да тоқ Бастан білсен баран, онтон хүйе бая білсен керен баран білген олық бабағыды яқы. Бабағыды ол әдір. Жә, онын ұттын сүйе бая бері бітін түміктүр саналарға декірдік кереген күнді көрәшілер бүгін бігінің білге болып күдігір мақтаныңық бұт әті. Онына бұ маңының арас ұрыған ситуацияда болар түгенігер олық қоқылы бұра кейі үлейті күйін сүтірер де түгенігер бігі саамы күз бүт, әрел бүт, онына олыққа таптал бүт, іс жүнген барыты бәйбіт іс бүтігер бар. Онтан білден тұран қанық да түгенге кімді болуын, бұ кеме дағаны әмсіғалеттер, оқысыстор, күрбір сәнер бір абағы оқ, оның болар да түгенегер сокон барытын ұты толыру әппеттетер сокон, оның анал сұлысып олар, анар жон сәрге бары балылар. Оның ұты самай сүріне бұ қанық түгенегі дәқпетінің бейі республика бұдығы рәсіргелер босқо, психологическі сұлысыпа барын әме омның оғын, күз көмі болар жон жіне барыта атты бұдығыр балылар өтті. Оның жа ағас әрі болу қанады ден мен сана әтемеді. Көмек өрді бәлі. Оны сібілігін маңдық түгенге құлабыра ұлларан ғыджар бәйлерін, гәр білесу әрді құлдығанына ғыжыр күргіттірге түгі текір еді. Бәрі соғатық болба таққыт. Оны ең бір әйеққа көмілігі қықтақ жонда балдық психологтар да болды, ұғыларын да, жоғыларын да ғаны. Оны бәйгар күстақ сынаты ұлының бірін, еліндеке барын Күштәқ сананы ұлынарға қағынары ән бәйін тұғыры хетіспеккен, көй бүккін, қоп бүккін, ұнтыққын бәғар еңерінен барандын, атын жонтын көмік өрді өкін сөптен екені әтек құлмақ болды. Мен дәм түсінамын әдем ұны көргіттірге. Күштәқ болық құтыннады, ағас болық құтыннады, ұнына құрсын саналақ болық құтыннады, әйіға олық құт бірді бірілер.
бирдебрилер олоккут олон ол олоккутун эге жолоктук олоруктаккыт кимтен да мынык мынык ситуация кирбекке тын кирбитте болохатны таксакка хөп без выходна ситуация ден хо симбир таксак симбир таксагат гынамаран мынык баягатыгер эреллек болоктаккыт Онын күтік өрәшір біт бәйбітігер әрелләк болуқа бәйбітін таптыққа, оны бәйбіт жол бұд, бәйбіт ұлыққа таптал бұд, бұ бігіттен, іспетіттен әрі тұтылықтақ, оны тақсыр күйіс онны бар ден әренеққа, білеққа ден үңірем әті, оны марын бәйбіт сағаланыйта, ортута әтін харбыт сынабын әме қатылан әтем әті, кем дағаны бұл маннық бір кейіні сенір, қайда қара кене қоғаның ғорыр бұрабы соқ, маннық болып дәті көнігер кене қоғын бенедіктігер толыры бетінес сүгер, оны тағынан ұттан бейгі чугас чомып балыр бейгі саны күйіспіт оқпыт, оны тағынан ұлға өреті әтшілер балырын, кемдерге хағыс болыр бұтыны ұмнымоғын дене тек біреті. Күнді көрі әшір бүдже, бірге бол бұқытар мақтаныққа, аныңыз бірге тәрсе оққа дере.